Laithanai 11 February salmario ADC chongbari tei VC election thansa khe khlainani bagwi hasteni Election Commission no dagimung rwkha Supreme Court. Abono twino sangrong salo EM Suhel Debbarmani twi tulmung bai khlaijakha kaisa bike rally. Asalni bike rally khlaijakha Khowai National Highway Belphangni simi Padmabil jora. Aboni yagulono asalni bike rally khlaijakmano twi kok sanani thangwi EM Suhel Debbarma sakha, sal kwdwkma romwi ADC chongbari tei Village Committee chongbari khlaijaknani bagwi Supreme Court o case khlaimani Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Paithago VC election no twi Maharaja Pradyot Kishore Debbarmani bwkhakno saklaimung rwkha Supreme Court. ADC chongbari bai baksano Village Committee chongbari khlainani bagwi hasteni Election Commission no dagimung rwkha Supreme Court. Aboni bagwino Maharaja Pradyot Kishore Debbarmano hambai yapharwi kaisa bike rally hinwi sakha EM Suhel Debbarma. Chini Ramchandraghat constituency ni bisingo khobjak chini joto adong song bai twiduljak chini o amchaini kaisa tini victory ni kaisa bike rally. Chwng jotono saimano miya chini Bubagrani je choba eba Supreme Court o chini rights ni twi bo je fight khaimani, VC election sal kolma romwi je VC election yang tongmani, a VC election khlaina bagwi Supreme Court bai state ni je Election Commission bo order rijak kha, abo kaisa chini Bubagrani kolom twi bwthai. Aboni bagwi chwng chini Bubagrano hambai rinani bagwi chwng tini joto sikla chwrai rok, chwng tini Ramchandra lukurok, chwng tini bono hambai rinani bagwi kaisa victory ni kaisa bike rally narwkha. O bike rally o phaimajak phainai joto chini amchai adong songno borokno bo ang belai belai hambai rwo. Tini bongni samungno khibi o jorao tini logi riphaimani bagwi. Tai khe chwng joto saimano chini amchai tini kaisa kaisa village committee no duita rok tinta rok sari tongo. Tobo phano borok to samungno khibi borok tini chini Bubagrano hambai yapharna bagwi chwng joto oro join phailaikha. Asalni bike rally o EM Suhel Debbarmano karwibo manjakha YTF tei TISF ni adongrok. Abaigeno Khowai Belphang amchaini kwbang kuk siklarokno manjakmani nukjakha. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.